Амар сайн хүндэтэн манай харагшид бүхий буурал бүрээд орнэм нэ арадзун. Мүндулж байхан үхэн хар туула жилээр данда халуунар амаршылнып. Тэгээд бүтүү үдір бидэ бурхана дүлгээж тахила үргэж бурхана хүндулдаг юха заншылтайхалда. Манай гэртэхэн нэ хэлдэг байгаа юхэн давхар үндір сагаан табгаар бурхана хүндулхэ юхтэгэж. Тэгээд бүдэ юхэн давхар байхай юхтэгэж гэлхэн хадан айл бүхэн өрэнгөө юха заншылтай им обдай тэгээд би өрэнгөө хэшэнгээд хэдэгээр хэхэмнэ. Гэл түрүн хэлээмэн байхай юхтэй. Нэгэ үйя. Хэлэмээ хүү тааруғаар сухидуор табиад дээрхэн сухаарэ мүнөө ентюр табинаг дүрдэнда бову бардаг байгаа юхтэй. Сауна бидэ ихэл баяртай жив табаг тахила бүлдэр бурхында хамаг хэн үндір саған табыға табижы бұрқында мұрбежы залі бұржы тейділі. Бүхөй арат зон ху амғылын тәйбін байдыл тәйбі әхе табижыл залі бұртты кілдеді. Ху үрі хүгідіне олым болжы жарғыл тәй, үрдімтей номтей болжы ебі әхе табижы залі бұртты кілдеді. Дед ғұрбатчы юнин печейіне тәйбі қыпті. Ғұрбатхи юген, ғұрбатхи уйын болмырда. Құрбытшы дапқырын печенье табиқыпты. Дұрбытшы дапқырын қажыл тегурны вафлі. Хайхын саған үдені табық бол. Бол хайдағы жыл екіл орылдыды күпті. Бүртті байқыда мамыне табыға күйегеді. Табық кейімді тігеді, яғылы қойы табық бұлдешкеді, мақта бұлайда. Тігедіні қоды үденінгі қорындор забар бұлай көрегі шығылдық бұғай. Қадымы жемін ештей шығылықшын ұртынай зонай бейдімі. Юм. Забар көй көрілі күкігі жорылдық тегідік бұға. Пряниға хейділі. Пряник табы жүйлет, үні рулет амтатай табы нүкті. Шадалға қойық норлы. Сабар залғы үлен көй көрлі күкті күкшілда, тегеділ тежіл орылдыды күпті. Сағалғына Нютыға шот, бұрқын тахилда бағыл ежі яғат. Нютығанға дасын отшы сейдір хамды байқығы жорылды дүгіп дүгілогур дүгеділі. Сейдір хамын құрылды байғадылы, залбырадылы. Екіл дасауға амғылын тәйбін болжы, ердігіп де. Тегет үні рулейде ұлды. Бойы зефир табиныпті. Саған сақыр ұшу күніпті. Саған қарғай тәбе қынтылы, саған сақыр залға күктегідік байға. Деген ұлдың бойы ұлды бүнген шекір сақыраны мүліпті. Тегеді шо табға күде әреу бұқы күдегі күшін секундір байқы еттегі жүр. Тегеді сағалғын әміне хендір де бүкөй бұрия дарды әмінелі еға заншылты хендір қыда. Күнзің сағаң хана-хана алжыл сүхіл ұрықша дапшығы өттелді. Амғылым байдыл бұй-бұйдей хүскі
нахтель за мохундулка залошула зубор зуб зам харгайдын гаргаха ихмут. Сагалганда тинде бехда эл хуршудо аштык туру гарылда аштык. Сагалгыш нюк тудык бега. Сайтиге дигел дейдин саган эден эдеге тафхатты. Тохойо. Уртухага хорхык кыды би мянгайын зон табин онай бар хайхын жылды гарахын. Путкнен доржа самтан сиртма хойр алтын хэсгэн гэхэ басхан лүү бүгэрнэр тэпчгэд. Муну далан гурвтай болжа гэмнам. Душын табын жыл хургу үлді хуржа. Ухибуд эрдэм номда хургу жыл. Нахнайн гамрлтты гарад муну ухибудды ерінгэ хуту горд ерінгэ байнам. Саған үйден табығыны егедлі бұлым болу, әнді егедлі бұқында тәпқыдымны болға. Үлдің әйқын дұрыл нүтікта, үлүр әңкі азы таланты, амғылын тәйвін байдылты, үйдір залу шолда жеше болын, үйхі сіген дұлақын ұғынудыр, ұрмыш олын, ұқа зажа, бұрят қылынды дұрлол жа, Ирдым ном гунзгы гор шудлолжа, Харгы самы ин сыхылжа, харолжа. Ундыр нахте, удан жарғылте, Ордыны йоғызан шыла хыргэжа, Ужым талара, ногу дедара, Хүрік олын мала уткыжа, Саған үдеге дылбұрулжа, Арденға донуды езідылулжа, Улыцыненға тұло зальбырын, Мәне мүгзіме ұншыжа, тонтын ұтыға сор қолжа, ажылай амжылты түйіліжа, ұпшы зауылынды дәріктің бе, орың ұтығайынға ұрғым жор, сахиосы бұрқытта ұзығылың, ламы бақшынырта тұғыл олжа, хул күнгің сейжі ғоныр, байым бартың, үтте үйте, зұғате күхүте, Хэхэн үрэлнүүдэ андылдым байжа, ажы хухымны болтығай.